Авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен пуҫласа 19-мӗшчен сасӑлав кунӗсем пулӗҫ. Ун чухне Раҫҫей Патшалӑх Думин, Чӑваш Патшалӑх Канашӗн тата муниципалитет депутачӗсене суйлӗҫ. Чӑваш Ен тӗп суйлав комиссийӗнче халӗ кандидатсенчен документсем йышӑнаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе вӗренӳ министрӗ Алла Салаева тата Ҫӗмӗрлери хула пухӑвӗн депутачӗ Леонид Пронин хутшӑнчӗҫ. Вӗсем Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем пулас текен кандидатсем. Алла Салаева суйлава Шупашкарти пӗр мандатлӑ 38-мӗш суйлав округӗнчен хутшӑнать. Вӑл Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ, вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ. Ун ӗҫ опычӗ пысӑк. Федераци шайӗнче чи малтан республикӑн социаллӑ пурнӑҫне тимлӗх уйӑрмалла, тесе шутлать. Алла Леонидовнӑна кандидат пулма «Единая Россия» партин 20-мӗш съездӗнче ҫирӗплетнӗ. Малтан ирттернӗ сасӑлавра унӑн кандидатурине 31 пин ытла ҫын ырланӑ. Ҫавӑн пекех съездра суйлава хутшӑнма Леонид Пронин кандидатурине палӑртнӑ. Вӑл та тӗп суйлав комиссине документсем килсе пачӗ. Леонид Николаевич Канашри пӗр мандатлӑ 37-мӗш суйлав округӗнчен. Халь вӑл Ҫӗмӗрле хула пухӑвӗн депутачӗ. Пирӗн Чӑвашра икӗ округ пулать. 37-мӗш Канаш округӗ тата 38-мӗш Шупашкар округӗ. Паянхи куна виҫӗ кандидат пире документсем кӑтартрӗҫ. Документсене кӑтартасси вӑхӑтлӑ тӑлса пырать. Утӑ уйӑхӗн 23-мӗшчен партие тӑратнӑ кандидатсем пире документсем пама пултараҫҫӗ. Хӑйне хӑй тӑратнӑ кандидатсен вӑхӑчӗ иртсе кайрӗ. Ҫав вӑхӑтра пирӗн пӗр кандидат документ пачӗ. Халь ун хӑйне регистраци тӑвас тесе суйлавҫӑсен подписьне пуҫтармалла. Суйлав комиссийӗнче документсене тӗплӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Кунта пӗр кӑлтӑк та пулмалла мар, теҫҫӗ тӗп суйлав комиссийӗнче. Тӗрӗслетпӗр судимость пирки, гражданство пирки тата ыттисене те. Тӗрӗслеменсем нумай, ҫавӑнпа вӑхӑчӗ те пире ҫителӗклӗ кирлӗ. Документсене пӗр тӗрӗслетпӗр, закона йӗркелетӗр тесе ҫитменлӗхсене кӑтартатпӑр. Кашни кандидата ҫитменлӗхсене курсан систерӗпӗр, пӗлтерӗпӗр, вӗсен май пулать ҫав йӑнӑшне тӳрлетме, пире кӑтартма. Документсем йышӑннӑ хыҫҫӑн регистраци тапхӑрӗ пуҫланать. Вӑл 10 кун пырать. Ҫак тапхӑрта ку е вӑл ҫынна регистрацилеҫҫӗ е ун кандидатурине пӑрахӑҫлаҫҫӗ. Тӗп суйлав комиссийӗнче республикӑри 14 политика партийӗн кандидачӗсенчен документсем кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.